Nitâk pha unaute, tunitâk maicham thupi ding ahileh, ângkawm kinolna leh kitiamna thu a hilna ti ahi. Chanchinpha Mathai bung 5, châng 27 leh 37 kikâl sim hitiu. Mathai bung 5, châng 27 a pat 37 kikâl. Ângkawm kin a tiu hi ti la he tau hi. Kei vang in kuale numei tatsiatpi ding en tapo chun a lungthim in a ângkawm zo ahi tai ti ka hil la hiu. Na mit changlam in a hun hi pûk ahileh, kheldok inla, paimang ziang in, taksa bukim ah gawtmun ah chia sâng in, taksa bâk pakhat mangthai chu nang â dingin a phazaw i. La khut changlam in a hun hi pûk chun, tan than la, pai ziang in, taksa bukim ah gawtmun ah chia sâng in, taksa bâk pakhat bei chu nang â dingin a phazaw i. Kuale zi nol tapo chun kinolna lekha a kiang in pia hen, ti le a um a. Himaleh ken vang, kuale a zi chu pawsal dang tawh gitlona ziak hilo a nol tapo chun, ama chu a ângkawmsak ahi. Chuleh kuale nolsa kichênpi tapo chu ângkawm ahiu ti ka hil la hiu. Malai mite kiang ah chun, zuau in kitiam kiu inla, Lalpa kiang ah la thutiamte chu pitin zaw in, a tiu hi la hiu a. Himaleh kei vang in ka hil la hiu, kihâksial himhim kiu inla, vansam in kitiam kiu in; zia chu Pathian lalchutpha ahi ngal a. Leisam inle kihâksial diak kiu in; zia chu a kengakna ahi ngal a. Jerusalem sâm inle kitiam diak kiu in; zia chu lal lopi khawpi ahi ngal a. La lubûk sâm in kihâksial diak kin, samzang khat cha hile la hi kâng in la hi vom thei pua ngal a. La thugen chu ahileh ahi mai henla, ahiloleh ahilo hi ziang hen; zia khêlval chu gitlo ah kipan ahi sek hi. Lalpa'n a thuhing i sim datte chu i chan chiat in ei malsawmpiak ta henla, pauchapna nei hitiu. Lalpa, tuni tâk a ka thupiu ângkawm kinol leh kitiamna thu ah, la thu thiangtho in ei thuhilnate hi Lalpa ka sim tau a, kam khat kam ni ahiloleh tuni ka hun gen be dingteu leh a gen dingtupa leh a ngaithatute ka lungthim chiat ua Lalpa malsawmna leh khawhetna leh kisiamthaknate hun tut theina dingin, leh tuni la thu ahi gual ah Lalpa ka genlat ua ahi gual ah Lalpa tuni ka lâk thei ua ka mat theina ding un ka chan chiat ua ei malsawmpiak dingin la kiang kipâk thu gen kawm in ka Lalpau Nazareth Jesu min ka don uhi. Amen. Tuni ângkawm kinolna leh kitiamna ti thumapui ah i vak gen nop ahileh, tuni ângkawm thu ah kihilna, kinol thu, a kihilna leh kitiamna thute a pat zillai umte vak ngaitua thak hitiu ti i vak doi ua. Pakhatna chun ângkawm thu ah, kuale tatsiatpi ding ah en tapo chule lungthim ah ângkawm zo ahi tai ti Bible in ei hil hi. Mit, khut leh taksa bâk dang dangte ângkawmna ding matchâk ah Pathian doilo gual ah mat lo ding ti ahi. Ziate ziak ah gawtmun lûtna ding ahi chun taksa bâk kimlo ah vangam a chia a phazawi ti le Bible in ei hil hi. A panina'n kinolna thu ah, kuale zi leh pawsal kinol tapo chu kinolna lekha a kiang in pia hen, ti le a um a. Himaleh, kuale a zi leh pawsal gitlona ziak hilo a nol tapo chu ângkawm ahi ti leh ângkawmsak ahi ti i mu ahi. Chuleh kuale mi nolsa kichênpite le ângkawm ti ahi kit hi. A pathumna chun kitiamna thu ah, Kitiamna leh kihâksial himhim hi bawl lo ding ti ahi. Pathian min vansam leh leisam leh kitiamna ding ahi diak puai. Zia chu Lalpa Pathian jalona ahi ngal a. Zia kitiamna sâng in Pathian min chawihoina leh a min lopina ding ah thugen, lasak leh thilbawlte hi hi zaw hen ti hi Lalpa thu'n ei hilna ahi. Lalpa Pathian in ama thu zawm ding ah tuni ama doi gual ah hing thei ding ah angkawm hitale, kinol thu hitale, kitiamna thu ah kihâksial lo a, ama doilo gual bawl talo ding leh bawl lo dingin Lalpa'n i chan chiat un a Thagau Thiangtho in ei umpi henla, ei maipui zing ta hen ti chu i vak gen nop u henla, Lalpa'n a thu i chan chiat in ei malsawmpiak ta hen.